Witam wszystkich i zapraszam na dzisiejszego streama serwisowego, a zajmować się będziemy w pierwszej kolejności specną przygotowaną przez właściciela na DMR. Jak widzicie, części już powymieniane, mamy się upewnić, że wszystko działa, dostosować moc 2.6 Joula i tak dalej. Mam nadzieję, że nic tutaj nie wykryjemy jakichś problemów i to się wszystko ładnie ułoży. W drugiej kolejności mamy SR-kę, która podobno przestała strzelać i mamy ustalić, co jest nie tak i ją po prostu naprawić. I mamy też Gearbox od Aresa. Podobno przerywa coś, nie działa i tak dalej. Zobaczymy, czy uda nam się to naprawić. No i jeszcze mamy jedną M14, nawet nie wiem jakiej marki, ale też przestała strzelać i będziemy próbować ją też zreanimować, o ile się oczywiście wyrobimy. I cóż mi pozostaje? Zapraszam ludzi zainteresowanych na kit.com/ulat na godzinę 19. Do zobaczenia.